Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga dalam keadaan sehat ya. Ini penampakan rumahku dari luar ya teman-teman. Pagi ini pagi yang cerah ya, dan anak-anak diantar sekolah sama Pak Su. Next, ini di siang harinya ke apotik beli obat batuk untuk adik Arfan. Karena kalau malam itu dia batuk sampai nggak bisa bernapas ya teman-teman. Nah, ini sangat ampuh ya teman-teman untuk meredakan batuk. Nah, ini tuh aku udah sampai ya di Sankado ya teman-teman, di daerah rumahku, tepatnya di daerah Jalan Mabar gitu. Karena sebenarnya di rumah itu kranku itu udah bocor ya teman-teman, airnya netes terus. Tapi karena kami di rumah itu pakai mesin pompa air, kalau ngidupin air aja barulah air itu jalan, itulah baru netes. Kalau pompa airnya mati, airnya itu nggak jalan gitu teman-teman. Jadi sebenarnya masih bisa diakali, tapi karena memang udah netes airnya parah keran tadi, itulah kata Pak suami itu, sih kita singgah ke sini sebentar beli keran, sekalian cuci-cuci mata ya gitu teman-teman. Maklum emak-emak. Di sini ada rak-rak bawang. Aduh, super gemes ya barang-barangnya teman-teman. Tahan. Dalam hati tuh meronta-ronta, tahan. Tapi mau dibeli pun memang harus ditahan gitu. Karena barang-barang di rumah udah super duper banyak. Ini intinya pokoknya cuci-cuci mata ya teman-teman. Sekalian aku tuh ngajak teman-teman itu cuci-cuci mata. Nah, kita kan jangan seperti aku ya teman-teman, karena kalau melihat barang apa-apa itu kan di online itu wah scroll terus sampai lupa waktu gitu, cantik-cantik tapi nggak tahu aslinya. Tapi kalau di sini beneran ya gemes-gemes gitu. Nah, bisa dilihat ya, ini kayak lemari-lemari dari plastik gitu, harganya pun terjangkau. Kalau teman-teman misalnya mau beli lemari untuk anak-anak bisa ya kan, harganya terjangkau, gemes, dan gak makan tempat ya. Bodinya itu slim, terus minimalis gitu ya. Dan untuk rak buku anak sekolah pun ada ya teman-teman. Pokoknya selagi masih di sini semuanya aku lihat satu persatu, gemes gitu. Aku bukain satu-satu gitu kan, penasaran walaupun gak beli gitu. Untuk kualitas memang benar bagus ya. Plastiknya yang dari plastik tebel gitu, bukan yang plastik tipis yang abal-abal, enggak, plastik tebel. Terus kalau bagi teman-teman yang rumahnya rawan banjir gitu, ini bisa jadi solusi gitu. Karena kalau udah kena air banjir gitu kan, jadinya aman gitu, nggak rawan-rawan lapuk gitu kan. Lemarinya pun super gemes ya teman-teman. Nah, pokoknya aku pandang-pandang seperti aku akan punya gitu, tapi hanya melihat-lihat saja ya. Bagian toples perbumbuan ya teman-teman, banyak macam, banyak model, dan banyak warna gitu, gemes semuanya ya. Aku sebenarnya ngambil videonya nih teman-teman agak curi-curi gitu ya, karena nggak nyadar tadi kan
enak gitu kan ambil gambarnya, rupanya kok karyawannya nengokin aja, lama-lama dari nengoknya sekilas jadi kok nengokin lengket, jadi kok kayaknya aku mau dideketin, langsung matikan gitu handphonenya ya. Mungkin nggak boleh tapi mau larangnya segan mereka ya. Tapi ya namanya emak-emak, aduh ngelihat kayak gini-gini tuh rasanya kok cuci matanya, aduh kayaknya mau lama lagi gitu, gemes gitu. Toples-toples lebarannya tuh cantik-cantik gitu. Ini tempat minyak ya teman-teman, banyak model, banyak warna lagi. Ini tempatnya kaca ya teman-teman, besar lagi dia aslinya, harganya pun murah ini. Ini bagian-bagian gelas-gelas keramik gitu, harganya semua murah loh, terjangkau, nggak mahal-mahal. Aku gemes dari tadi tuh, aduh. Nah piring-piringnya juga, yang ini menggoda hati gitu ya, mata sampai nggak bisa merem gitu, oleh aja nengoknya. Di sini tuh alat-alat pertukangan ya teman-teman. Keran-keran juga iya, banyak model, banyak macam. Nah, seperti keran ini ya teman-teman, ini yang lagi musim, yang aku lihat di Instagram gitu. Di sini tuh murah ya, hanya 125 aja gitu. Tapi bahannya pun sudah bagus. Ini dia ya penampakannya ya teman-teman. Kalau keran yang ini, nah yang ini tuh tampilannya cantik, bahannya pun bagus. Ini dari plastik ya teman-teman, harganya pun ramah di kantong, murah ya, hanya 52.000 aja ya teman-teman, murah ya. Ini tuh filter ya teman-teman, ini gunanya untuk penyaring air kotor. Jadi kalau teman-teman di rumah itu pakai sumur bor yang lumayan kotor, pakai ini. Dia tuh warna putih sama yang abu-abu itu ya teman-teman. Fungsinya yang satu untuk menyaring kotoran dan yang satu untuk meredam bau gitu ya teman-teman. Nah ini aku tuh udah sampai di rumah ya teman-teman. Kerannya ini aku beli dengan harga 30.000 ya teman-teman. Semoga menginspirasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.